Nɛmaya ciöök kä 1. Ti tëëkɛ riet Nɛmaya gat Ɣäkɛlia. Pal Nɛmaya. Kɛ ruɔ̱n 200 kɛ pay Kithliw, mëë ruëëcni Aktɛrcɛthɛ, mëë ta̱a̱ rɛɛ Cucan in di̱i̱t. Kɛ cäŋ cu Ɣanani ram kɛl kä dämaari ben kä Juda kɛnɛ wutni ti kɔ̱kiɛn. Kä cuɔkɛ thiec kɛ duɔth ji̱ Juudh tëë ci kään pec kɛnɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä cukɛ ɣä jiök i̱, kɛ nɛy tëë ci kään pec a ci luny wi̱c, tekɛ rɛy rikä po̱cä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci pa̱nyni Jɛ-ru-tha-lɛm tɛɛth, kä i̱ mac thieenikɛ waŋ. Mëë cä ruac ɛmɔ liŋ, cua nyuur kä cua wi̱i̱, cua pa̱a̱r kɛ ni̱n, kä cua mi̱thɛ kä palä nhiam Kuɔth in la Kuoth puɔ̱rä. Kä cua wee i̱, a Kuoth Nhial in la Kuoth puɔ̱rä, Kuoth in bum kä luɔ̱thkɛ, kä tiit mat ruac kɛnɛ nhök mi thil pek kɛ nɛy ti nhɔakɛ ji̱ kä luth ŋutku. Päli ji̱thku piny kä lɛp nyinku, kɛ ɣöö bi pal jäŋädu liŋ mi palä mi täämɛ nhiamdu kɛ cäŋdäär kɛnɛ wäär, kɛ kui̱ ja̱a̱niku ni ji̱ I-thɛ-rɛl. Ɣän lɛtdä dueerkɔ, kɔn ji̱ I-thɛ-rɛl tëë cakɔ dueer ji̱, dueer tëë cä lät kɔnɛ dhɔr gua̱a̱r. Cakɔ lät a jiäk kɛ ji̱, kä ka̱nkɔ ŋuɔ̱tku kɛnɛ luëëkku kɛ ciɛŋku tëë ci la̱r ja̱ŋdu ni Muthɛ luɔ̱th. Kä ca ruacdu mëë ci lät ja̱ŋdu ni Muthɛ, mëë ji̱n i̱, mi cia bi ŋäth, bä yɛ riaw kä rɛy do̱ri, duundɛ ɣöö mi wä yɛn luny kä ɣä, kä bia ŋuɔ̱t kä luɔ̱th, kä bia kɛ la̱t. A cäŋɛ ni nɛɛkun tin ca pɛɛc pek ɣɔaa, bäkɛ ma̱a̱t ni ɛ wi̱ni, kä bäkɛ no̱o̱ŋ ni guäth in cä mɛ ɛn ɣöö ba ɣä pal thi̱n. Kɛ ja̱a̱ŋku kä kɛ nɛɛku tëë lueeli kɛ buɔ̱mdu min di̱i̱t. Kä lo̱ Kuäär a ji̱thdu liŋ pal jäŋädu kɛnɛ pal ja̱a̱niku tin luɔ̱thkɛ ciötdu. Käm ni ja̱ŋdu tin go̱o̱rɛ ɛn walɛ, kä a jɛ jek kɔ̱a̱c lɔaac nhiam Kua̱r. Kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣän la moc Kuäär kɛ kɔaŋɔ.